Así es un mini tornado dentro de un recipiente. Vamos a usar un recipiente de vidrio. Vamos a rellenar el recipiente de agua. Vamos a echar un poquito de vinagre blanco. Un poquito de jabón de loza. Con ayuda de tus padres, nos vamos a agitar. Así es un mini tornado dentro de un recipiente.